Naam, kwezi wangalizi watukufu wahe Comores Info, Mwongozi FM, Comores Dunia News. Hata he pia ze mbawa za matangazo ikao si usharikiana pvwadzima ha upvitsa e matangazo. Ntsosa na salamu, rehma na amani nazimwendeleeni heni mahala ikao ndo mdjihundrao. Usiku wa leo rende na hundra bahati ya dhahabu na ndo uparisa e mwananyasi ikao yetsi mdjeni harumwa le daho la Mwongozi FM, na nde mwananyasi Hamidu, ha uredjeleana naye uhusu baadhwi ya masuala ikao ngayaremao ye Komori ndrondrondro. Apvo nge ika wadjibu rimtsahe mwananyasi Hamidu, riwone e namna ridjoshinda ritsange o mtsango wahatru uhusu e masaili ikao ndo yaremao yentsi. Mwanama Hamidu, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ha dakika ndzima upvehe salamu ili ridjo andisa e masaili yahatru mtukufu. Marahaba mendji. Anda Ngamdjori samihi pvwapviri itilafu technique, ye mwananyasi Hamidu ye isote, apvo nge namrisamihi ba apvo ngudjo redjei. Isote, apvo nge ngudjo redjei, mtsishangae. Ba ngudjo redjei. Mtsishangae be mwananyasi Hamidu, pvwahundriha ikhtilafu technique, apvo nge isababisha image isote, apvo nge ngudjo redjei mda tsi hale yapvo. Mwananyasi Hamidu eka ngorishiyo, ibidi uredjei na, tsoyi, tsoyi, haredjei. Haredjei shawa imma haredjei, voilà. Ye, ba image ngedjo heya. Samahani, voilà, parce que ze ndrongoo zika zidanganyiha hamba, apvo ngapvo, ngaritosao wa Komori, na uomba Mwenyezi Mungu ke wa Komori ngwao harimwa amani na rehma, na uomba Mwenyezi Mungu e masuala ridjo uzisiwa yo pvanu, risane riyajibu ha umakinifu, ha namna ikao wanadamu ngwadjo helewa, na uomba Mungu ritsikose mndru, ze ndrongoo ridjo zamba pvanu zike za kheri ne ntsi yahatru, insha Allah. Insha Allah. Mwananyasi Hamidu, ha suala la mwando ikao ngamlandiso uhusu ila mbawa yahaho ya kibiashara ni ikao we u maîtriser ndrondrondro hunu ye Komori bo Mngu ahipvendza kaitsuziya usisa she tswa ntsini uhusu ze bei. Hainu usiku, husha bei nguheyo, wa Komori kwatsudjuwa ize mali zinu ngaziheyao zende zarumilwa ndahupvi, wandru kwatsona alama yahe mapesa, nana wadjau, nana, bal, hata ze mifumo inu ralaniyo pvanu, bo Mngu ahipvendza pvwaheziwa taxe nyirwa djina tsena ikao wa Komori kwatsudjuwa hata, eba nde shizungu, eba, yani, henu suku ngaritsingo sha taxe, taxe, taxe. Hunu le suala linu ngaridjuzisao yokaya, harumwa e dunia, hainu wakati waheya sumuni. Yani, yo utriya balbala, yo utriya fikira, yo usababisha era madéputé, wandru waishiya, waidjeleza, wabahazazi bo Mngu ahipvendza. Ho harumwa entsi yahatru ndoko yo tsi ndrongoo ikao yo wa Komori ngwadjo tso lala waishiyo kapvwaheya. Hunu le suala linu rikahandza urabe mbapvi, eka etsoka ngodjuwo ye taxe ikao nde yatriwa nyumeni pvanu rizambao, ha suala la sa tsena lo unganya pvanu, sababu ndrini ikao wa Komori, wo kwa wa zoka ziwadendze, eka bei iheziwa. Hunu wadjau nana wala bahazazi, ze ndrongoo zinu kwadja paro, ayi, mwananyasi Hamidu, harudi haroha, nge soteo, ayi, ayi, ayi. Msamahani ba, bo wa Komori ba, ngamdjuao uka zinu zombo za mro na ngamdjuao ukaya ajouter à la scène. Samahani, samahani ba, ngamdjuao ule joto mbese zombo ngazi hafili ya wele joto. Marahaba. Naam. Eka tsele wandro le suala lahaho ngalidjao upande wahusu e taxe ikao yendjeziwa ho masiwani. Ikao yo hambwa taxe sur la consommation. Taxe sur la consommation, yo ngiyo équivalent hunu na inu rambao TVA. Taxe sur la valeur ajoutée. TVA, haina mndru ikao nguhulomba hindru ko Farantsa pvanu, ye huilipva. Ngapvo ilipvwao 5%, ngapvo ilipvwao 10%, ngapvo ilipvwao 20%. Karina ushinda rikentsi rifanye cours pvanu ya husu ze taxe izo. Yendjeziwa ne sirikali, ikao wamfikiri hama eka tsele wandro, heli naona ye conférence de presse, parce que tsere wayo tsiangalia, ye mabahazazi waka en conflit, ndawo ne sirikali hauka kwadjaka hwelewa ye namna wadjoka u collecter ye taxe iyo. Waka udja wambilwa, uka inu ye consommateur nde djoka huilipva. Donc, pvao, wakati wo wa céder, ukaya bon, yapvo apvasa inu ngaridjo djo mdja harumwa zihazi zahatru. Na pvanu, mimi opvanu kandza ni pointer du doigt ndo ukaya entsi yahatru, kedja paro hafiliha, uka ilo ndo suala la mwiso lahaho. Kedja paro hafiliha na ukaya pvahe ya bei. Pourquoi? Ngamdjo djeleza. Donc entsi yahatru, kedja paro someshiwa ye hali mwanadamu yafanyo biashara. Naam. Ah, watukufu, ze ndrongoo ngizo ha udziro, mwananyasi Hamidu heno wakati ye connexion yahe nge tawao. Ntsudjuwa nde connexion, ntsudjuwa. Wa imma ye, wa imma namtreze j'aime, namtreze j'aime ili mstabilize, haukaya karitsudjuwa inu hadisi ndrini. Samahani. Mwananyasi Hamidu, ye pvanu tabu ndrini inu? Ntsudjuwa tabu ilu ye inu ndrini. Pourquoi pvahulwa onkandu Dubai, idja ihuziwa riali shihwi, au riali zihwi zili, e Mkomori katsudjuwa pourquoi ihuzwa riali shihwi, au riali zihwi zili. Katsuzidjuwa. Na pvala, haina mba hindru e bahazazi ya irumia, pvala ola uhulwe nkandu ila, nguilipvo. Ngapvo hindru shiparwao prix de revient. Prix de revient au coût de revient, izo nde ze gharama wagharimia hata emba hindru ila ya udjila udukani. Naam. Bahi ngodjo uzitsanganya pvala hata ifanyiha prix de revient, nge wakati ula uhamba ngamdjo huza, hamba hindru kadha, ili ntriye faida ya mba hindru kadha. Pvanu haina mba hindru, mlipva ola douane nge mabahazazi wahatru, iyo e raia nde wilipvo. Tsi nde taxe sur la consommation bahi. Sha haina mba hindru mwilipva ola douane, e raia nguilipvo. Donc, ilazimu, mabahazazi wahatru, wado hashirisha wala makliya wahao, wala wanduzao. Ukaya pvanu, mana juzi hama, heli warongowa, hama apvo taxe yo ndo ye raia yadjo kaulipva bahi. Pvala hata yala mapesa walipvo la douane we bahazazi, wewe commerçant, pvala e raia nguyalipvo. Donc, wapvo apvasa inu, tsiweshiya wamba ukaya waka udolipva 40% ho la douane, ngamfikiri pvala, au 30%, yendjeziwa 10% yahe taxe sur la consommation. Ye Mkomori yadjoka huilipva tsena. Apvo ça veut dire, yekaya hautsaha nike wadhwihi, yekaya pvaka uhuziwa mba hindru ha riali 200, apvo ila mba hindru ha riali 200, ngendjezao riali 220. Apvo e bei ifwehe, ngeheyao riali 220. Donc zila riali 20 ngazirengwao, yo 10% riali 200, ngazirengwao zitriniwa ye ho compte public. Donc apvo ola raia tsena ngurudi yasakadjewa. Donc association des consommateurs ya lazimu wahabili apvo, ntsudjuwa ngwafanya ndrongoo ndrini, e mabahazazi wahatru, kwatsu hashirishe makliya wahao, kwatsu hashirisha uka pvanu e mana rihuzo ali, ngarilipvisiwao la douane ali, ngarilipvao billets za ali, ngarilipvao l'hôtel za ali, yo kiri. Hifo wawambiye makliya wahao. Donc voilà, izo nde ze habari. Mwananyasi Hamidu, ngaresheleao ukaya pvwaka inu syndicalisme, djao nde lina le kalima ndro kuhamba, zinu syndicat ikao zika udo shuhulihane ze bei. Epvanu ze syndicat zinu zibaye miwango, ye pvanu wanu warende dje wakati ikao hale ka ndrongoo dja izo zirendeha waka use upareni wambo kemba ndru iheya. Leo za wandru wa umratso wesha tsena we waha mtsuhudju. Bon, iyo nda ila association ya ma consommateurs, ikao, ika itrendelwa ni waziri mzamani, président Mshangama, président de l'Assemblée. Apvasa inu, amfikiri omwisoni hunu idje itrendelwa ne mwanama Rijal, omdjini Mkazi, amfikiri pvala. Donc, wao ndo wandru ikao lazimu washemeze ndrongoo hama ndizo, kwatsushemeza. Mabahazazi wao, ze syndicat zahe mabahazazi, ngwafanya conférence de presse, juste waeleze ukaya, juzi tsisikiti hambapvi, parce que wapvepvu wambapvi la concurrence déloyale ilo masiwani ya ukanga wandru wabwanda marindini iho, kwatsulipva impôt, na wo ngwafanyao chiffre d'affaires za hali. Iyo nyi nde mwaladhimu mshemeze. Nyi nde mwaladhimu nyi mabahazazi mshemeze, mdjubo ndziani, e ma client wahanyu wamdungeni. Ngono. Sha mtsidje mdopve pvwaze problème hali iyo, hata client tsu ende ndjezizwa taxe ya 10%, 10%, tsi 1%, 10%. Na hunu ye produit de première nécessité ngiyo 5,5%, kedja paro ndjeza. Donc, apvo hula redjo kauhula kilo ya ntsohole, redjo kauhula kilo ya shingo, redjo kauhula kilo ya nyama, ngendjezao 10%. Eka ngwihulwa riali 400, apvo izo riali 440. E sirikali ngwarengo ze 40. Iyo obligé. E mabahazazi lazimu weleze maraiya e hali iyo. Ye mana e maraiya pvoko kwadja paro shemeza hindri mwana mashakri. Ngasina assistanat yindji. Ngasina assistanat yindji, wala wandru ikao ngwarumiao ze ntsapvamwili zahao welisa o wandru zao ngwao washashi Komori. Ngwao washashi. Wandru ikao mpaka wende wafanye hazi, wadje walise wandru zao mba hindru heze ntsapvamwili zahao. Ngarisubutu rizambe pvanu. Sha pvasa inu, ena mndru ulo ne nduze Komori, ngumwere 200 euros, ngumwere 100 euros, ngumwere 150 euros, apvo pvahe ila 150 euros, ngukoniyo pvala itangisa pvala to mwezi wisa, ha ulumbe ndru hali. Donc, wandru zatru walo Komori, reke mbe ndru ha riali 100, reke ha 200, reke ha 300, kwana ushemeza. Pourquoi? Déjà, karidja somesiwa heli ya utsaha haki, eza pvili, ngapvo assistanat yindji, surtout ndele siwa la Ngazidja. Voilà. Kairi wandru wambe vérité. Ndja paro kana langage hali iyo, sha leo iladhimu, opvahanu renda tara waswili pvanu, wandru wambe vérité. Voilà. Naam. Marahaba mwananyasi Hamidu, bo mgwahipvendza, eka ramba ngarindjiao harumwa ila actualité ikao ndo izungulia harumwa she isiwa, bo mgwahipvendza ketsi harumwa ze bei bahi, sha hunu wadjao ngiyo harumwa e maesha ya hayina siku. Ngamfikiri ukao usiku wa juzi, urenge mbapvi, o shababi, mengoni mwe mashababi wa Komori, na nde mwananyasi Mohamed Abdou Saadi, ikao halawa harumwa mdji wa Pvembeni, politicien ikao habwandaya, yaani wandru raha kwadja mdjuwa ndro, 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 ndro. Sho usiku wa juzi haroha hayeshe, hayeshe, hahwenda yafanye maandamano ya uwana ne ila anarchie ikao isa indjia harumwa yentsi ya Komori. Leo suala linu. Ye hurengedje, ye mwananyasi Saadi hoka yadjisiso pareni, irewe tsena, ye suala lahu lirengedje, wakati ikao wananya wa siasa kwadja mdunga, bala hatoshe mashababi, ze ndrongoo zinu wazirenge léger, ele suala lahu lirengedje mtukufu. Handani ngari mtosao gouverneur Saadi, parce que ye mwana Mkomori, ikao la acteur mhuu wahe e secteur privé ya Komori, na hunu Farantsa, ngaresheleao ukaya gouverneur Saadi, ola mengoni mwa wana wandiso djinvestisse Ulaya pvanu, wakati wa zamani mbapvi, donc, ola tsi mndru mnyumeni, ola tsi mndru ikao ye mnyumeni. Donc, eka wandru, mndru hama ndasi ridjuwao e fasiri ya secteur privé riwono mndru hama ndola, ikao ye mndru wahe secteur économique privé, hashemeza nkodo mbada apvo hifo wandru washangaye, parce que ye mndru ikao ngudjo shinda undre mbe ndru yale. Donc, gouverneur Saadi, wandru watsi djitrompe, parce que ye mndru ikao ngudjo shinda undre mbe ndru yale, kahashemeza, c'est tout simplement parce que ngono ntsi yahe yerendwa nayi. Donc, harumia o watwaniya ula. Harumia o watwaniya ula. Donc, amfikiri hama pvanu ri waswili pvala liswalihi yakaudo hamba, ukaya, mengoni mwa ze ndrongoo ikao ngazidjo hangamize Komori, ndo ubepare. Donc, gouverneur Saadi ye mwana Mkomori, très simple, hama ndami, hama ndawe, hama docteur Rafsanjani, hama ndo wana wa Komori. Ikao si Komori ramba ukaya rishemeza, ramba uka ze ndrongoo zinga zendo na ikarina udungwa. Pourquoi? Parce que si kariparwa Mohamed Ali Soilihi, parce que si kariparwa Burhani Hamidou, parce que Aïe, aïe, aïe. Aïe, aïe, aïe. Mwananyasi Hamidou, irudi sote tsena ngena problème yahe zombo zahahe. Haina wakati ngutsondja ha sote, na pvoyo, mahadisi ngadjipvao ndrondrondro. Ngarombo Mwenyezi Mungu ike, mwananyasi Hamidou eka ngoridungo, wa Komori wesa wandiso djibiwa, wa imma ye ngawena ye zombo ikao, ye mahala uliyo ntsudjua pvanu ngodjundro Komori, ntsudjua mwenje ngorengwao. Naam, tsayi haredjei. Voilà, ajouter. Ah, samahani, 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 encore une fois, samahani. Si kariparwa wandru wao, donc ridja ripvaziwa nguo za madzina ya wandru, ikao ye madzina ya wandru wao, eka yawatrendeya ndrongoo, apvo hifo ziwaswili. Au zike kaziwaswili. Donc, ngaromba Mwenyezi Mungu, ula mwando wa ndrongoo. Ngarimwa encourager wo gouverneur Saadi, wala ye handicap yahahe, yo tsi kena humtsongeze keka wani yentsi yahahe, bungarelewanao. Donc, ngaromba Mwenyezi Mungu, rimwa encourager, na nasi wananya sontsi pia rirenge hisi, ya ukaya eka mwanadamu hama ndola, ikao ngamfikiri hama takriban ngasina harimwa maha 20, haka habuwe supermarché yahahe, nde mndru yabuwa supermarché Mkomori handani harimwa région parisienne, harimwa mdji wa La Courneuve. Ngarizesheleao waka shababi, ndo, ndo, ndo. Donc, hadja pvasa inu ngwandzo yawaniye Komori, apvo mfikiri hama c'est quelque chose émouvant. Ya lazimu wana wa Komori pia wahisi. Ya ukaya ola mndru ikao, ka ngwandzo mba indru yale pvo tasi ngudjo ihundra, ka ngwandzo mba indru pvo mtsana yale ngudjo ihundra, ka ngwandzo mba indru pvo masihu yale ngudjo ihundra. C'est pas ce qui lui manque. Eshimtabishao nda ila yahamba ya ukaya katswandza arengwa mateka ne mdjuhu wa, ye mdjuhu wa fulani katswandza arengwa mateka ne mdjuhu wa fulani. Donc, ce qui est tout à fait logique et normal. Donc, apvo ngapvo ngarimwa encourager wo, ngaromba Mwenyezi Mungu, o wana wahe ntsi ya Komori, warenge hisi, wamdunge dingoni, itsike pvala zikaza pvala, sisi wahe ndjumeni, usiku ridjo waswili, rimdunge dingoni, ili irende hata riwane nkodo hata riwanise rikombowe masiwa yahatru. Voilà. Mwananyasi Hamidu, riwono hama omsopareni wa Abdou Saadi, ila ma élite politique haswa ndo wahe opposition wa bude. Eba pvanu ridjo elewadje, eba ndapvo yakao ntsu ndo wazitrendeya, ridjo handza rielewe, est-ce que wa déclarer forfait, ridjo handza rielewe le suala linu. Non, pvanu ketsa tsodjo kiri, pvanu mwana Mashakri, bon, certes wa bude, d'accord, ok. Sha ketsa tsodjo kiri, mwana Mashakri, o mwando waheze ndrongoo, wandru watso dunga pia, ritsidiwaze historiquement. Yapvira nyumeni pvanu, Assoumani Sonko. Wala wandru waka umwingara nyumeni, sha ola tsoka waye, Tchedé na Bassirou. Watsoka waili. Ngarelewanao. Donc, waka kinyume ne ze clivages politiques zaka Sénégal pia. Sha wadja waka uwengariya par la suite. Donc, apvo ngapvo ngaromba Mwenyezi Mungu, ye ndziya gouverneur Ahmed Saadi ya idunga, yake waeshe, yatsishangaye, kaya wandru wa siasa walo Komori, wadjidéclarer o homme politique. Kwadja mdunga, yatsishangaye. Parce que il y aura un moment où wa Komori ngwadjo humdunga. Il y aura un moment où wandru wao ngwadjo ka obligé wamredjeyi parce que ngwadjo wono ka yende ulo ne haki. Donc, yatsishangaye, na nenge hakubali hadjo rudi ya lancer tsena appel très rapidement. Ilo watsu ka welewa wakati ula, welewe apvaha. Sha yatsilazize. Donc, mimi ngamumconseiller fortement ya ukaya, narudi ya lancer appel très rapidement. Watsu ka welewa, ngwadjo helewa labda. Hudjo msaidia afikiri ndrini makati ikao ngarionao Rais Azali, apvaha inu hadjipvenua zila sura zahe, bali nana Macron wadjao hadjipvenua yokaya, yende ulo dingo Azali ya wamia. Hunu le suala linu wa Komori wesa wazweya ila ha luha kimanga ndo kwamba paternel. Yaani wazoweya wado himiliwa, wado viriliwa. Le suala linu Mfarantsa isa shwazise clé yahe, Mfarantsa ngwandzo Azali, nane famille ya Azali, yaani Komori sa ngendo yasunguhe Gabon, le suala linu ngolirengo dje, yokaya Abdou Saadi hadjuha, est-ce que hudjo msaidia fikira ndrini, eka itsoka pvanu kadja katsina pvahanu ya miya, hudjo mwamba ndrongo ndrini hukaya riono hatsorengo, harengo suku ndzima, zile razilawizo harida tsililiwa, au ba pvanu ngena ngapvo twamaye, uka ngapvo ntsi ikao Ahmed Saadi ngwa miyo dingo. Rudjwandza rielewe mbapvi. Non, pvanu hata ridjo ka udwenda umva uka est-ce que ngapvo ntsi, au kapvatsi ntsi, au ngeandzo ya miye dingo, au ketswandza ya miye dingo. Déjà, ekaya, mi me conseil, pvala utrende unu se conseil. Conseil ndo ukana amini djo afanyao yake waeshe. Yake waeshe dans un premier temps. Enu djo kandza mdunge dingoni, ungu dungwe fikira he, sha katsudja mnike fikira. Sha ngu dungwe fikira yahahe. Nadji amini ukaya ye mwana Mkomori, yasoma, watwania, ika onge capable ya uka président de la République, nge capable ya uka gouverneur, la preuve, haka hende candidat. Donc, nadji amini, yende waeshe, eni djo ka humdunga, uwo ngudjo yende, hehe liye yandzao, montsi. Eza pvili, ya amini uka pvanu ngari changer, ngandzo, pvanu ngwandzo wa changer génération. Kapvatsi ndrongo ndziro harimwa ntsi hama nde ka pvanu ngwandzo wa changer génération. Génération Mohamed Ali Soilihi, génération Azali Assoumani, e génération Mzimba, e génération ndo wandru wao, wazoweya ukaya, warenge mafaho wazee wahatru, ya ukaya, wazoweya paternalisme. Ya ukaya mpaka wende wemile mndru. Na pvasa ze politiki ziliyo, zo hambwa politique gagnant-gagnant. Bassirou, il a 29 ans, ou 30 ans, ou 40 ans, je sais pas. Et ça, tu es politique gagnant-gagnant Sénégal. Apvo eka ya Ahmed Saadi, gouverneur, ngwandzo ya tu es politique gagnant-gagnant Komori, ngandzo ya amini. Ukaya, certes, yo ndjema, eka mwanadamu ngena pvahanu yakaza hitswa, ukaya mndru oye katsire mwa pvanu, ngudjo dja ya ndjuse pvontsi, yo ndjema. Sha, djapvo ko ngari aminiyo ya uka Ousmane Sonko, wola ka ha miya dingo. Ce qui est tout à fait logique et normal. Mana atsuka haralwa hitswa Sénégal, ndapvo ko pvaka mndru ya dwambo ukaya mtsi mkome. Ngono. Donc, apvo ngapvo Ahmed Saadi, eka ngena mndru, udjo amba ukaya mtsi mkome. C'est très bien. Eka katsina mndru, udjo amba uka mtsi mkome na amini ye fikira hahe. Yende he fikira hahe. Quelle que soit la personne, yadjoka udja mwengari ya harimwa e mouvement, ye djirma yahahe, le dingo lahahe, e population, e popularité yahahe, na mwambiye uka ngodjo henda heze fikira zahangu. Kutsuenda heze fikira zahangu, enda zaho. Voilà. Donc, eni djo kandza mwengari, ngudjo mwangariya juste heze fikira. Donc, mimi yo nde conseil nadjo mnika, eka yangena pvahanu, ika wakaza le dingo, hautsaha nike concret harimwa le suala lahaho, harimwa le djawabu, c'est très bien. Eka katsina, ba narende mbiyo yatsahe. Pvahanu ikao, voilà. Eka haremwa ngudjo unda mndru ambe ukaya, djuha pvontsi, au ngudjo unda mndru ambe mtsi toucher mndru uwo. Voilà, c'est tout. Parce que mi mambo ukaya eka hadungu, hautsaha nitimizi, samahani, 1 minute. Eka hadungu mwendo ula, ba Ahmed Saadi ngena ze qualité pia za ushinda Colonel Azali. Ngena ze qualité pia za ushinda Colonel Azali. Ahmed Saadi hasomo. Ahmed Saadi ngena nationalité française. Ngudjuwe Farantsa comme il faut. Ahmed Saadi ye infirme. Ziungo physiquement. Donc, mwanadamu wa mandola, il a, wandru wa zingare Komori, ils ont tout intérêt watsi mkome. Tout intérêt watsi mkome. Voilà. Donc, weza raru, ye mndru mustaarabu. Voilà. Ha bahati mbi mwananyasi Hamidu amfikiri ukamba sindize kutweri yatriya, haina wakati yadisa ye image nge tawao, pvapvo nge na pvo masuala ngayo muhimu rimuziseyo. Ngamdjo urisamihi wa Komori ukaya, intsu pvendza hatru, ridjo handza la sine mwananyasi Hamidu ye mawasiliano ya wasiliane yapvire ha usalama, sha ngamdjuwa ukaya, zinu zombo tsi bahi ngaridjo ndro hule na hule. Yapvo nge bo Mngu ahipvendza haina wakati ikao hadisa, aminu kambe sindize kutweri ha untsudjuwa, nge sababishao ye image nge tawao. Sha bo Mngu ahipvendza karitsu lahana ha ukaya ngapvo masaili mashashi yabaki, ikao ngaridjo enda na use mwananyasi. Apvo nge mtsirohe ukaya, mahadisi ngadjipvao. bo Mngu ahipvendza, ngaritsaho ze samaha uka inu tsupvendza he mwananyasi Hamidu, sha bo Mngu ahipvendza zinu zombo za mro, nasi ngasi hule na hule, ntsi ndo wakati raka ukantsi pvwadzima. Ngarombo Mwenyezi Mungu ngudjo ridjiliya hunu Marseille, djeri ndo ukantsi rifanye mipango ha mahale, insha Allah. Samahani mwanama Hamidu. Mwananyasi Hamidu, uhusu le suala la Ahmed Saadi, ikao shababi yahima yafanye maandamano, rika handza rielewe, ye pvala, ye yezi ya mheshimiwa Raisi Azali, kaitsu djendesa nayi, oharumwa le dunia, eka ndo ndizo izingara, ukaya keno paro fanya maandamano, yeba omwiso hayo ndrini, eka isa legiri, omwiso hayo ndrini mtukufu. Non, kaisa legiri, ngapvadjoka wakati kwana ushinda wa maîtriser. C'est tout. Ngapvadjoka wakati kwana ushinda wa maîtriser. Itsuka djana, au juzi, wende wazingara Ahmed Saadi wa gouverneur mtukufu, wamzingara, wamvuriza harumwa pick-up, wamrenge hendza, wende wamtowa gendarmerie quelques heures, wamtowa, kama udu haruda habili. Mkini hao wana wa Komori weshiye. Voilà. Naam. Donc, mkini ha ila pick-up idjo hendo saba la Place de l'Indépendance, waisheye pwa, wadiziwa. Donc, omwiso hayo tsi mwema, parce que kapvana mwanadamu yasamiziwa hata wakati ya djidégager wo, bahi yo tsoka ndziro. Voilà. Wakati adjidégager wo no pvanu yasamiziwa, yo tsoka ndziro. Donc, wapva ngapvo wandru wambao kaya, ngwaziyao maandamano, parce que kwatsuhandza au niveau international, non. Ils ont tort. Ils ont tort. Enge juzi waka wabula Ahmed Saadi, hakantsi pvo Place de l'Indépendance, aeshe, hafanye sitting yahahe, amfikiri hama edjo kaika nyangu raha na pvaha pvo wamrenga. Parce que pvala wamwendjeza nvu, na Mwenyezi Mungu nadjaaliye, ewa, watsodo réagisse hali ila, parce que apvo, eka mwanadamu ngena ze fikira zahe hazi amini, bahi pvala wamwendjeza nvu. Voilà, pvala wamwendjeza nvu. Donc, à un moment ou un autre, e population comorienne ngwadjo unyongoha, neka wanyongoha, peut-être ngazidjoka ndziro. Ngazidjoka ndziro. Naam. Mwanama Hamidu, nari ndjembapvi harumwa masuala ikao ndo ya taabishao ye Komori, haukaya, bo Mngu ahipvendza ye Komori nge milikio lopitali mbili. Ngapvo lopitali ya Bambo la Mtsanga, ngasina lopitali El Maarouf ikao, bo Mngu ahipvendza inu maha minane ikao nge udjumo uwahwa. Sha le suala linu ngaridjuzisao, masuala ika ngaridjuzisao moni, ngaridjuzisao kaya, ye holiho ngasina takriban 70 kilomètres baina ya Komori, au rambe ya he shisiwa sha Ndzuwani na he shisiwa sha Maore. Ye hunu, eka ye Komori yendo miliki l'hôpital universitaire, hau l'hôpital de référence, hena dzina randzo rilikaze, eka itsoka ngiyo ndjema, wa Komori ngwaziyao, kwatsuhenda Maore, wende weswanye, wa Komori wabaki Komori, e hunu wadjau, eka ye Komori apva ngendjia harumwa ye monde yahe industrialisation, haukaya ngwamiliko usine beshe ketsufanya hazi. Ye hunu eka yende mwendo, ye usine inu ibulwa ngefanyao hazi kawaida, wa Komori kwatsuenda Maore, wa Komori ngwabakiwo harumwa ye masiwa mararu wafanye hazi. Suala hama nda ilo, ye ba ngohisidje ye Maore, eka itsoka ye 250 000 habitants yahe wa Maore, kwatsuenda l'hôpital usiku dzima wontsi pia, eka itsoka ya, ye économie ya Komori, yendo he harumwa inu yambwao PIB, ne ya Maore, isihi, ye ba yo tsi déclaration de guerre, yaani wakati yo karidjandjia harumwa ye guerre ndasi ne Mfarantsa, suala hama nda ilo mtukufu. Pvanu Farantsa, pvanu ngapvo Paris, parce que député, comment il s'appelle, Madame Youssoufa, Estelle. Naam. Ngurongoa hakuu, ngwambo ndrongo zindji hakuu, haudjila umva uwo, sha enge ngena ndrongo hadjo mwambia Macron kaya narilauze. Narifanye ila shikomori ya ukase ramba mndru kalauza, sha narilauze. Narenge Komori, naribulie Komori inikiwa mwanadamu. Voilà. Yalekeze lapitali, yalekeze usine, yalekeze djao. Ba wa Komori wa Ngazidja wanu, wa Ndzuwani, wa Mwali, ngwaritabishao. Wende zao. Sha iyo kana usubutu yambie Emmanuel Macron, parce que ngudjuwa izo Emmanuel Macron yadjo mdjibu. Non, non. E mana e Maore, apvasa ilo plaque tournante ya mba, voilà. mba économie, ya ukaya wala wa Maore wao ngwaona mba économie ngwarenda, ndapvo pvalo wadjeni apvo, ma clandestins ridjuwao ka ngwarumwao gratuitement la plupart, wasa ngwarumwao au black, wafanyao, watourne wo économie ya Maore. Bo ngarelewanao, sha une fois Komori pvadjo ka l'hôpital digne de son nom. Déjà, eka ramba digne de son nom, bahi yapvo wandru hazi wadjo fanya hazi yapvo ngwadjo timizi 2000 à 3000 personnes. Eka ramba digne de son nom. Sha tsi ndele djumba la uka l'hôpital universitaire. Bo ngarelewanao, ko yadjo hamba eka pvasa inu rende ridjusa ye usine ndzima ya pêche rilo nayo ila, yambwa ikana 20 000 emplois. Ono, ehe. Yapvo Maore, Mngazidja au Maore, Mngazidja au Mndzuwani au Mmwali ngondo Maore ndi atsahe no ngwendi. Ana futu. Ono. Donc, apvo ila PIB ya Maore ngendo ya sevontsi, donc iyo déclaration de guerre. Na iyo Mfarantsa kana ula uza yanike mndru ikao ngushikini ye Komori, yamnike ntsi ila. Ngudjo irenga ha nvuu. Sha ika iro hakono ila Azali, tsa ila nge tsingo udje mwana. Ke mwana tsola ngwendo esinya mikataba ndaye na Shini, mathalani, au nom de qui, au nom de quoi, karitsudjuwa. Au ka eti élu wahe Komori. Kana udjuwa yangaje Komori pvahanu. Mono. Donc, un moment ou un autre, il faut mwanadamu adoka mustaarabu, yedjeleza, uka baba nu, eka tsi sinyi pvanu, je signe au nom de qui ? Au nom de quoi ? Mkataba wangu na ntsi, uka ngamwangaje Komori harimwa ntsi, mi tsi ambassadeur. Mono, mi tsi ministre, mi tsi élu de la République. Sha mi mndru nanomewa SGG. Ngaridjo ndjia mbapvi harumwa le suala la Fatihu na. Donc, wanadamu hama nda wala, wala ndo wandru ikao ukono, la France vont le soutenir, karina hamba ngwawo hontsi pouvoir, uka, voilà, ilazimu ike Komori ngiyo pays souverain, ngwawo hontsi wandru hao pouvoir, sha ngwa souteneo, uka wandru wala waredjei harumwa ze pouvoir. Ngariwonao ambassadeur de France aux Comores, wakati rilo nunu ngundjo harumwa ze ministère ya wafereshea. Comme si c'était lui le président. Mungarilewanao. Donc, apvo nge un moment ou un autre, ngaridjuwa we visage ya pvanu mbese wa. Aïe. Aïe, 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 aïe. Aïe, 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 aïe. Tsamba tsizonesa ukaya bo mngwa ipvendza inu, tsupvendza hatru ukaya ridjo handza ompango upvire ha usalama sha wa ima, mwananyasi Hamidu ngena mba hindru ikao hatru mashishioni au ikao nge isababishao ye réseau ye mtrawa, mwananyasi Hamidu, pvandzi ntsi ndeze écouteurs, tsi ndezi eno wakati wazidisa ziminyao mpango. Tsi ndizo, ntsu amini. Bese wandru nusu ndo wakaudjuwa ukaya la France n'a pas d'amis. La France, il a que des intérêts à défendre. Donc, unapvo karamba que des intérêts à défendre, il est prêt à écraser n'importe qui. Nos intérêts zahe zike défendre. Donc, apvo nge apvo, sisi, karitsi wadjeni, ya ukaya, enu wakati mndru dja Colonel Azali yadjo ula o pouvoir wadja mwana, ikao ngusikini we Komori ila, apvo, bien évidemment, yo guerre, na apvo kena uka guerre ya mizinga, sha ngedjo ka guerre psychologique. Voilà. Ngedjo ka guerre psychologique ya ukaya wana wa Komori warudi wadje watrilwa itsondzi, ndazila zatsorumilwa Ali Swalihi wizo. Bala Ali Swalihi, il avait fait l'émergence aux Comores. Voilà. Emana pvakaudjuswa wana wa Komori wadje wamuwe, ndapvo Komori yawahi yapvwangao. Ikao kapvatsi ntsi yahe Océan Indien yakawahiwa waswili pvahanu. Donc voilà. Samahani, ye wewe, mwanama Hamidu, ngowono ukaya ye famille Azali, ngwao prêt wanikwa le posho lahao, warendwa wagabonizewa, wabongonizewa, djumwa tsotrinwa mali, harumwa ze konti zahao no wadiwazo wa Komori, harumwa le suala ilo. Ngohisi ukaya, bien sûr. Bien sûr, tsika udute mbapvi. Aïe, aïe, aïe. Namunsamihi. Namunsamihi, ukaya ngamwonao ukaya hitilafu ketsina mimi hunu. Sha wa imma ngiyo harumwa telefoni yahe mwananyasi Hamidu. Apvo nge mbese ngaridjo enda no musele suala la mwiso ili rishinde rirohe pvanu hukaya karidjadjo handza ritabishe wa Komori. Apvo nge mbese ngaridjo enda na utatusa o mpango ili mwananyasi Hamidu ya. Voilà, tsika udute mbapvi upande wahusu Nour El Fath, ya ukaya c'est quelqu'un intelligent. ya ukaya ola mwana ikao mbese hasomo, il est très intelligent, très démocrate, sha tsi hundru, il est pire que son père. Ekaya hanyongowa hende harumwa mkataba, ha engagé Komori, juste avec une signature ya SGG, apvo ça veut dire il est prêt yarenge ze armes, ya uwo wa Komori no abaki au pouvoir comme son père. Donc voilà. Donc, apvo apvasa inu, mimi personnellement, ntsina hata doute. Ntsina hata doute, ils sont prêts, wadiwaze wa Komori, wa écraser wa Komori pia, no abaki au pouvoir. Voilà. Mwanama Hamidu, riono yezi ya mheshimiwa Raisi Azali ngiyo harumwa com, inu rambao communication, yaani riono warundiya lopitali inu maha 8 ikao lopitali iyo kaitsukiru tsamilwa, kaitsukiru hambilwa ka pvanu yisa, karitsudjuwa ndrongoo yahayo, hata wo wapvaha inu kwatsusubutu ndo ramba mba habari yahe lopitali inu. Makati ikao riono Ibrahim Traoré juzi hatriya ndziani inu yambwao soins mobile. Yaani hatriya magari ya réfrigérateur na namna yo ndo zunguliya harumwa emidji ya harumwa entsi ya Guinée, Burkina, samahani, ya Burkina, naam, ya Burkina, ha utsaha wa détecter ze nyibwade mbali na mbali ili wazihire he namna wadjoka ushinda. Leo ngaridjuzisao le suala linu, le ukaya, e pvanu Raisi Azali, pvanu wa Komori, watsoka, ntsi djumwa tsodo oneswa mapicha, uka pvanu ngaridjo hundi lopitali ngedjo paro hisa bahi, yaani wo shaye ila ndzia zotriya wa Komori wahundro nono zo tsi ndrongoo zahao, le suala linu ngolifikiridje? Non, ila tsi ndo unono bahi, tsi ndo unono bahi. Sha unono wo ndo ulo flagrant. Voilà, unono wo ndo ulo flagrant. Pourquoi? Colonel Azali ritsidiwaze, ritsike na mémoire mfupvi. Wakati yadja au pouvoir en 2016, waka lopitali yaka prêt ya ukaya ike hôpital de référence au niveau de l'océan Indien. Ika juste prêt, itso tilwa en route. Ifanye hazi. Hadja isabote. Hadja haisabote, riono ze reportage. Ngono. Donc, apvo randza sabote ila, wandru watsilinde ukaya ngudjo wahanku hana ila. Reka Mtsudje, reka Nyadombweni, reka peu importe l'endroit, wandru watsilinde uka ngudjo wahanku hana ila. Donc, c'était une opération de communication. Ya ukaya mbese ngudjo rantswa tranquille pendant toutes ces années. Ya ukaya wa Komori wado amba uka ngapvo lopitali idjoka wahwa jusqu'à, mbese, jusqu'à l'infini. Sha kapvatsi wakati nga udzima baishe le djumba liwahwa mwanama Shakri, encore une fois ngarizi insisteo. Mengoni mwa ze ndrongoo ikao ngazitsongozo wa Komori wenda Maore ha windji ndo unono. Kapvatsi wakati nga udzima Mfarantsa yadjo ukubali, ngarizambao pvanu zisinsindriye, yadjo ukubali ya président Mkomori, ekaya yende yamwe hantsi yapvo. Parce que si c'est lui qui paye, c'est lui qui gère. Eka pvadja raisi ikao ngulewe Mfarantsa hakuu, hakaza le dingo harumwa AFD, hakaza harumwa ila mishirikiano ramba uka c'est le premier partenaire wahatru. Hakaza le dingo pvala, yende yambe ha pvala, ungu msutene, bahi haramu esha djo humbuliya ukaya yafanya lopitali digne de son nom, parce que wandru wendo Maore ngwaritabishao. Non, au contraire. Wandru wendo Maore, wala ndo watsongeza we budget ya Maore, yahe département Maore, ivotewa. Voilà, wala ndo watsongezao ze lopitali za Maore zifonctionne. Non, non. Donc, à un moment ou un autre, il faut wanadamu wake ma réaliste. Donc, hoshinda rilawe harumwa ye engrenage inu, ngandzo rihundre mwanadamu mboko, ngudjo kana politique ganyanganya nda yene mzungu, karitsuhamba ukaya mtowe, au ya mrendedje, sha ina partenaire yadjo kana ye, yakena politique ganyanganya. Voilà. Riono wadjau le picha ikao ndo Macron yalifanya ndaye na wafaume wadu ikao wadjihundru harumwa entsi ya Farantsa, usiku wa juzi harumwa ye commémoration. Sha riono wo Azali, wo ndo yi Mcameroun, raisi Mcameroun, Paul Biya, wo dictateur wa saya, ambese, yani, rwaono washashi. Ye baye Afrika ngedo no balighi, yani, ngwaono haya yo ka dodja we djafisho usoni mwe Mfarantsa, hunu le suala lolo djolifikiri dje hoka, si uoneno wakati ye commémoration ya Farantsa iliyo ye maraisi wa Afrika woka wendji, sha le wo wadjihundra nde madictateur, wo Azali na Biya na raisi wa saya ikao tsi mdru wa za shesimu, hunu sura hama nda iyo udjo ngoyiniko sura inde baye Afrika ngeno no balighi, ye oneso ka pvahanu, kiartsi wakati wo ndo nda rerenga mapicha, ye raisi wahatru, ye mapicha he na, yani, yatsobele ambaro ngo Komori, ngo ya hasibu dje mtukufu. Mapicha yahe raisi wahatru hata ndjoka hwendo upande wahe, ye souveraineté africaine. E mapicha he raisi wahatru yala katsufanya tout simplement ya ukaya, non, yala ngufanyo ha unarge, wala wandru ikao ngwambao ukaya il est pas là, katsina légitimité. Yeye pour lui, ngena légitimité au niveau yahe Mfarantsa, apvo ça suffit. Sha katsufanya ukaya pvanu mi président, nilo élu, nilo fier de mon pays, nilo fier. Non, non, non. Ila ngu narge, ila yo hambwa nargage. Ila ngu narge wala ma hommes politiques, ma opposants wahahe, ya narge ne diaspora walo Farantsa wambao ukaya il est pas légitime. Ngarelewanao. Upande wahusu Afrique, izo kazidja bwandaya. Eh, le Sénégal, c'est le plus gros pays africain. Ila nde pays nkuu yahe Afrika ikao harimwa ustaarabu iheya. Le Mali. Ngarelewanao. Eze ntsi izo apvasa ngizo mihononi hwando. Donc, apvo pvo rono ze ntsi mbili izo zilo mihononi ha wanazidjana. Ikao wanazidjana wao, c'est pas qu'ils en ont rien à foutre ne Farantsa, mais c'est des jeunes. Ikao ngwadjo bali ya politique ganyanganya. Donc, ila nde image yahe Afrique, nde ze ntsi zila zo mbili. Mengoni mwe image yahe Afrique, nde ze ntsi zila zo mbili. Donc, voilà. Donc, ma président wabaki apvo, apvasa inu pour eux, ngwaono ukaya pvanu karendo henda rado fanya mafoto ya hali inu, harimwa ze ntsi zahatru. Voilà, ngaridjo honeha wanadamu tsi hindru, baishe ngasi ma dictateur, sha naritsodjidziha. Voilà. Naam. Samahani, juste une minute. Marahaba. Ndzo risamihi hukaya inu dharura, inu dharura ya ndrongoo, apvo nge ngaridjo enda na uzisa le suala la mwiso ikao rikahandza riuzise mwananyasi Hamidu. Hamidu, mtukufu ngoni, naam. Rikandza riuzise le suala la mwiso kaya, bo Mngu ahipvendza mbe seshe fo hali so upara. Rikandza rirenge urinike mbapvi zila suraya ikao ngozirengo naye ye SGG, au rambe ye Premier Ministre, mnyumeni ikao nde uliyo Komori, hunu harumwa ila com ikao ngudjiniko djo usiku wa juzi rimono habaliya ye sirikali yahe ne mashinwa udja harumwa mdji wa Mtsudje, hahudja wasinye contrat za husu ye Jeux des Îles. Bal riwono ke signature, yende yakahuisinya katika o ngapvo gouverneur wa isiwa, ngapvo waziri wahe ye sport ne jeunesse, ani riwono wandru wao pia hawarende watiti yende usinye ze ndrongoo zinu. Ihunu rikandza rielewe, est-ce que riwono wadjau, samahani, oliyo yo ufanya ndrongoo ikao ngazidjo uka daharia, sha ha ngufanyo ndrongoo zikao zo momentanément, na mande madji hatoa milioni za uhula mabido ya madji yanike maraiya wakati ikao hadjodjua utia tiyo za madji, wandru wanwe madji. Hunu le suala linu lahe ze communication inu. Inu est-ce que ngui amini ye communication yahe inu ka ngaidjo mdjusa hau inu ndo pvahanu ikao wende yende yadjivurize harumwa mri ikao kana ushinda upvembea. Rikandza rielewe, est-ce que inu communication ikao nge passé we mapicha ka yende usinye ze signature, yende utowe madji bure, hau inu alama ikao ngudjitombiho ili ye pvontsi, le suala linu ngorengo dje. Bon, Nour El Fath, hesa hasomo ula udictateur wa mbaba, aviyo subutu rizambe, parce que hakao ho mihono na mze wahe, en tant que conseiller privé pendant X temps. Donc, ye mwana Mkomori. Ya lazimu, ikao, ika hasomo, ngena haki yende sentsi ya hatru. Sha, ye problème ndo ukaya Nour El Fath handjia ho pihoni ha mbaba hahe, hasomo zila mbaba hahe kao hazifanye Komori. Pvala juzi acte yaifanya ho mdji mtukufu wahatru wa Mtsudje, ila acte ya putschiste. Ila acte ya putsch. Ila acte ya coup d'État. Parce que gouverneur wahe she isiwa mdjidjengo sha Ngazidja haka pvala, pvaka mawaziri wadhwaminishiwa jeunesse ne sport waka pvala, pvaka mawaziri wadhwaminishiwa le bundo lahe ntsi, ya lazimu ike ndo watsanganyiha wasinye mkataba ula, sha hende hakantsi hausinye. Pour montrer ya ukaya voilà. Mi ndo fanze ndrongoo zinu. Donc, naye signature yahahe, encore une fois, ngamwiredjezo pvanu nambe ukaya, kaitsi légitime oharimwa entsi yahatru, hauka katsi waziri, hauka katsi député, Hauka katsi gouverneur, katsi président de la République. Apvo ila légitimité mbaba he yaka henda mbio en 99 ya itsahe, apvo hifo, yende mbio ya itsahe, parce que ila coup d'État, ila ifanya juzi, ila coup d'État. Kairi ndo ka o ustaarabu wahatru udo pvembeya pvale. Mngarelewanao. Donc, encore une fois, mimi, je suis vraiment déçu. Ne mwanadamu, haukaya ngena ziungo za kishababi, ngena damu mbitsi, sha ngwendo ha uwengo wa kinduduhazi. Ngena état d'esprit ya kinduduhazi. Eza husema bido ya Ayi. Mwananyasi harudi tsena, kalishe radhi yatimizi le suala linu rizie hukaya wo mpango bo ngwahipvendza nguna coupure nyindji, yapvo nge karidja djuhandza rimtabisheni, sha wa ima inu faute technique ikao ngedjundra harumwa itelefoni yahe mwananyasi Hamidu, hoka tsimwambia nuka pvanu karitsi hudzima, ngiasi hule na hule, yapvo nge ika wadjibu ripvitse ompango harumwa ye streaming yarsha wa ima, mwananyasi Hamidu ngena taabu za mawasiliano, tsoi, yapvo nge ngarimrengao yatimizi le suala linu ili ridjodjua umbulia hata usiku wa djina, inshallah, hukaya zinu kuka tsukiri ndrondrondro. Naam, mwanama Hamidu, timize makaulu. Ngaritimizio juste makaulu, eza husema bido ya madji, yo nde la rafistolage ikao gouvernement, we administration coloniale Azali, wo hifanya tout le temps. Ya ukaya wabayo wa Komori matso, ya ukaya mbe senga pvo mapesa tsena, wandzo warenge warumie, wayapvitsa yapvo. Mais voilà. Donc, encore une fois, emana ramba uka ngena état d'esprit ya kinduduhazi, ndo ukaya katsudjangaje sur le long terme. Le long terme, kangwandzo djangaje harumwa long terme, politiquement, au sha mndru affronter ila génération ikao ngedjoka ubaki ndawe ni yo mdo shindana. Sha utsidje hubaziza e gouverneur Mitsamihuli ridjua uka wo mze wahaho, utsidje hubaziza ye mwanamshe ministre ikao hanomewa ridjua ukaya wo tsi mndru ikao ngudjo subutia, sha ngandzao ugabili wala mabani haho wa génération, udjua ukaya wanu eka tsi ndo wandzeni djangaje politiquement, ngamdjoka ukantsi pvanu pendant des années, des années ndami nao. Donc voilà. Donc, Nour El Fath kadja paro accepter débat, yaina bani hahe, intellectuel, débat intellectuel, wakentsi djau, wa discuter. Donc pour moi, c'est quelqu'un qui n'a pas la capacité intellectuelle, amsubuti nzambe, ya uruma yentsi yahatru. Il n'a pas la capacité intellectuelle. E capacité lo na mbaba hahe, ndiyo yalo nayo. Eka ngwandzo prouver contraire na tsotsaha bani hahe, ngasi pvanu, rifanye débat intellectuel. C'est tout. C'est tout. Na marahaba mwananyasi Hamidu, hautimizi mna suala mdzima ikao ngarimbeha harumwa inu yambwao France-Afrique. Ye ngorengodje, ye ma edit wahatru, hama Hassani Hamadi, hama Mamadou, hama SMS, ikao bo ngwahipvendza, yani ngwao dauna Azali ngwafanihanao, haukaya bo ngwahipvendza Azali ngwendo hunu rambao Quai d'Orsay pvo djioni, sha pvo asubuhi, bo ngwahipvendza ye opposition ya Komori ngedjihundrao ili ikantsi hautsotsaha wafariye ye Mfarantsa yatowe Azali yawe hantsi. Hunu ngohontsi djo yoka ye Komori ngedjo umiliki shindo, wakati ikao ye mfanya siasa Mkomori ngwandzo ye costume yahe ile Ulaya, Farantsani. Ye hunu, bo ngwahipvendza ye Komori ngedjo miliki dje unono wakati ikao henu ulo mwade, ngondo mbio yadje Ulaya ni Farantsani ya soigner. Ye hunu Komori ngaridjokana msomo dje wakati ikao heni mwana wa élite sha ngondo mbio yapvehwa école française, hau yapvehwa Ulayani yadje yasome. Leo le suala linu ngo amini yokaya ngaridjo paro enda hata rirohe harumwa ezambo za Mfarantsa, hau ngaritsingo kantsi pvanu Mfarantsa arisise ontsini mwa Maore, hata ile turudjaone suala linu hautimizi, ngolirengodje mtukufu? Non, je pense ya ukaya ngapvadjo badiliha, pvadjo badiliha génération. Yo nda ila génération ikao tsi vumbuwa pvanu. Ya ukaya embese ndrongo Colonel Azali, yawe ndrongo Mohamed Ali Soilihi, ya ikaza Colonel Azali, ndo ka Mohamed Ali Soilihi kadjo subuta écraser wa Komori, no yake harumwa ezi. Yo nde maana ye Mfarantsa yatso umnika uaminifu, peut-être. Ono, au gouverneur Hassani Hamadi, peut-être. Uka kadjo subuta écraser wa Komori, no yake ntsi harumwa ezi. Par contre, Colonel Azali, lui, il est capable de tout. Voilà. Raye, ro wana hahe, ra madamu wahahe, ils sont capables de tout. Kaomba ukana mwécraser Komori no mbaki yapvo, parce que pour défendre nos intérêts, ils sont capables. Mwarelewanao. Parce que nge kwatsi ma capable, kapvadjadjo djuha mwana shababi, wada mbitsi, ya soutenir ze ndrongoo ikao Colonel Azali hazifanya randzi 2016. Mwana hahe. Leo, par hasard, le hasard a fait que ntsudjuwa kabla, Mwenyezi Mungu akaufanya kanga mdjoka uparisa leo harimwa, ngodjoka uniparisa leo harimwa mpango, tsishile discours ya mtukufu Daoudou Halifa, wakati ya roho prison. Ntso itiya djau, tsikahushi yamba pvi ze ndrongoo yazamba, ze ndrongoo za mhundro prison. C'est inadmissible. C'est inadmissible. Ena mkomori urishilo pvanu nende yeshile mbapvi discours yo ya kesi ya tuliliye yeshiliye zo Daoudou Halifa yahamba. Non, non. Donc cette famille est capable de tout. Donc peut-être, ngwafanihani hao. Wontsi piya. Sha ngapvo wakazo wandru wadji. Donc, upande uwo mimi ngamamini, j'ai espoir ya ukaya un jour ye Komori ngedjo ulawa harimwa génération yinu, wadje harimwa génération ya souveraineté. Ya uka voilà, on est des vrais souverains. Ekaya mwana ngwandzo ake efficace harimwa hazi Komori, ngudjo djuwa adje ifanye Komori, tsi sharti adje ula adje isome ngende ifanye Komori. C'est tout. Pvanu sontsi piya ngasi hunu, si nde rendesa we économie ya Farantsa. Wana wa Komori wontsi piya wadja hunu. Tsi Komori bahi, ndo wana wahe Afrika. Wadjwandza waredjee harimwa ze ntsi zahao. Emana watsoredjea harimwa ze ntsi zahao, ndapvo raha ye génération yinu ye existeo. C'est la vérité. Sheke génération yinu ilawa, ena mndru ngutsoenda mbiyo yaombe Mungu yaredjee harimwa ntsi yahahe. Voilà. Marahaba mwananyasi Hamidu, hapvo warikubalia rihadisi mbapvi, ngarombo Mwenyezi Mungu ke usiku wa saya ye problème inu ngedjo lawa hau urisengele ukaribu, ritse ndo fanye mipango hama ndeli raka udo ifanya mo parki, ili rilaweze taabu zinu, inshallah. Na uomba wadja uno tsaha samaha ku haku wa Komori ka undo wakauridunga, ika intsupvendza hatru sha bo Mungu ahipvendza, zaka muhimu nde niya ya uka rikahandza, sha bo Mungu ahipvendza, hoshindwa, rishindwa ne zombo. Sha tsuka pvanu ritriya niya rimtambishe. Na pvo nge, marahaba mendji, kabla rane djaka tsitimizi ndo tsonika ye mwananyasi Hamidu ya mlaheni ili ridjudjuba mpango. Marahaba. Handani ngarishukuriao wa Komori na utsaha ze samaha tsena encore une fois, ukaya ezo mbo ziritrahi tsena mbapvi, ngaziritrahiyo. Donc, ngaromba Mwenyezi Mungu wakati wa saya ridjo parisana nda izo rifanye mpango, hama ndeheli rado ifanya, wandru wedjipviwa, wandru wakahidunga hakuu, ngaromba Mwenyezi Mungu, ritsi, eka ngasina faculté, risane, rido amba mirongozi ikao ngedjo fa entsi yahatru, ngedjo kana kheri ne ntsi yahatru. Rombe Mungu emabahazazi wa Komori, makomersa wa Komori, warenge hisi, wasaidie wanduzao, makliya wahao. Haina ndrongoo ikao ngazidjo utaabishe client, wasane wamwambie, wamweleze, e client adjo réagisse, parce que ngamfikiri hama izidjiriyo masiwani hatru, ngizo inadmissible, ya ukaya, eka pvahulwa mba hindru, ni bahazazi pvondze, haihulu harali djana, bahi ngapva, hifo ye mkomori yatowe riali 40 zendele sirikali. 40% harali djana, riali 40 zendele sirikali. C'est inadmissible. C'est inadmissible. Donc, ngamfikiri hama yao mendji, emapesa yao yendelawo sirikali, no ze infrastructures zahatru, kazitsudjuha. Donc, apvo ngaromba Mwenyezi Mungu, emabahazazi wahatru, wadoeleza emakliya wahao, parce que service, association des consommateurs, kwatsina ndrongoo zahao. Donc, ngarombo Mungu, ze ndrongoo izo zibadilihe, insha Allah, rombe Mungu entsi yahatru yone ndro. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba, wa alaikum salam. Marhaba.